أشكو إليك أمورا أنت Исламский образовательный канал ТВ Насихат, делающий наставление, представляет. صبر ولا جلد. ЦӀакъ бокьула гьал руччабазе турецкий сериалазухъ балагьизе. Гьел гурелги цогидал рокьул кьалул кинабазухъ, гьелъул гьезие бугеб заралалъул бицани бокьилаан. Гьелъул бищун кӀудияб зарал бугоха, диналъул вацал, гьанже балагьеха, гъоб щибаб жоялдасан цинги цо мурад букӀуна. Гъол сериалал руго пуланал гӀадамаца жидеего нилъ гӀадал мискин-пакъирзабазда тӀад гӀарац гьабизе ургъарал жал. Гъоб щибниги нилъее пайда букӀун, яни нилъеда гурхӀун, нилъее къварагӀун рахъарал жал гуро. Гъол руго пуланал цинги режиссерги, пуланал актералги рекъон цо жагӀаца бахъула цо жо, я букӀараб, я букӀинчӀеб цо гьереси гӀемераб жо, нилъ гӀадал чагӀазда тӀад гӀарац гьабизе. Нилъер гӀарац цинги жидеца кваназе ургъараб жо буго тӀоцебесеб иргаялда. КӀиабилеб иргаялда гьениб жаниб бихьизабулеб буго гӀемераб мункараб, батӀулаб бугеб жо. Жакъа гьелъул зарал гӀеларищ? Гьел сериалазухъ балагьиялъулги, гьениса мисал росиялъулги, цинги гьединаб жоялъе бищун загӀипал чагӀилъун руго дол руччаби. Гьелъие мисаллъун чӀола доб алжаналда жаниб, цинги доб гъветӀалдасан кваназе, цинги гьукъараб лъун бугеб пихъ, доб шайтӀаналъ беццараб заманалда, цинги доб нужее лъикӀ букӀун аб кванана тӀоцебе буса божанила доб ХӀава, нилъер эбел, цинги Уммул муъминина, цинги эбел ХӀава, радияллагьу гӀангьа. Гьеб нилъер дарс буго бажаниха. Гьел цинги гъобаса гъол мисалаби росиялъул, гьениса гьел сериалазда бихьаралъун буго жо рекӀелъе бачӀин. Гьезул гӀадатал нилъер рекӀелъе бачӀин кколарищ, жакъа нилъер ригьнал риххулел руго, абураб ясалъ ригьин биххизабулеб буго, гъовасила жиндихъе кӀалъалев гьечӀила, васбематалъ тӀугьдул рачӀичӀила, рокьуса абщина рачӀун гьечӀила. Эбелисацаги гӀайиб чӀвалев авгилаха, асдаги лъаларила, лъалечӀилаха ясаздехун вукӀинил абулеб эбелис. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьеб жо капурлъиха. Капурзабазул гӀамалги гӀадатги гьабулеб гьечӀин абун ригьнал риххулел руго. ВачӀун саламатав, дир лъалеб цо случай букӀана, вачӀун инсуца, ригьин биххизе ясалъ инсуца вачӀун рокъовегун, бусурбанал, хъизаналъ бусурбанал чагӀазул ригьин биххизабуна, нужецаги васбематалъ гӀайиб тӀугьдул рачӀинха лъиенги абун. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьелеха гьезул хӀасил. Гьезул буго прямой нилъ куфралда рачунел гӀамалал. Цинги рокьиги кьалги шаргӀалъ бихьизабураб рокьизе бегьула, ккола, лъикӀаб буго, кири щола нилъее росасе хъизанги, хъизаналъе росги вокьанани. Лъугьана, тӀокӀаб батӀияб цинги чӀужугӀаданалда бетӀер хинчазда тӀоб, Аллагьасе гӀоло бугеб рокьи гуро, тӀоб батӀияб рокьи аб жо букӀунаро. Росги вукӀунев, цо вокьулеги вукӀунев, цинги досулги цоги вокьулеги йикӀунев, цоги щибали букӀунев, гьабураб лъимер, цинги лъикӀлъа ккарабали лъаларогун ругел гӀадамазухъе балагьун, гӀодор чӀун, цинги хирияб гӀуж, хирияб заман нилъеца руччабацаги гурелги бихьинацаги хвезабула. Гьеб жо буго, дица абураб гъоб гӀалайгьиссалам аварагасдасан нилъ тӀатӀа гьаризе, гъосул цинги нух нилъеда тезабизе тӀибитӀизабулеб буго жо. ГӀадада гуро гьел. Турецкий ратаниги гьел, кино ратаниги гьел, гьезул мурад цо буго. ГӀодов чӀун бихьинчиясда цинги тӀаса ретӀел бахъа чӀужугӀаданги йихьизе йигеб мехалъ, аскӀов гӀодеги къехъизамалда тӀаса ретӀел бихьинчиги вихьизавулев заманалда, нилъее гьеб жо, ургъе щивав чи тӀоцебе гьал рекламабиги гьагъал жо раккараб заманалда нилъеца гьагъал жо баккарабго канал добеани рехула. Гьанчи канал добеани рехулев чи гьечӀо, цадахъ гӀодов чӀвахъе балагьулев вуго гьагъал цинги зинаги, цинги цогидабги чороклъи гьабулел гӀадамазухъ. Гьеб гьабулел абун хӀалалев чагӀазухъа. Эл жидеего гӀарац гьабулел чагӀи нилъ кколев щула ахӀмакъал чагӀи. Аллагьас Къуръаналда абуна, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Нужедаса разилъизе гьечӀо ягьудиялги, гьединги христианалги нужедаса разилъизе гьечӀо, нуж эзул диналда нахърилълъинегӀан. Мун эзул диналда нахърилълъинегӀан, Аллагьас аварагасде МухӀаммадиде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай бичӀчӀизабулеб буго, гьез кутакалда яхӀ бахъизе буго нуж дол диналда нахърилълъинаризе. Нилъ цинги киданиги нилъер тарихалда букӀинчӀеб, киданиги нилъер диналъги къабул гьабулареб, нилъер яхӀ-намусалъги къабул гьабулареб гӀамалазда ругьунлъун ккун вуго жакъа къоялде. Хадуб щиб букӀинали дир пикру гьабизе хӀинкъуй буго дун. Нилъер васазулги ясазулги гӀамалал, хасиятал, гьелтӀе ккун буго иш, цинги гьелтӀе ккун буго иш, тӀубан, цинги нилъер яхӀалъ къабул гьабулареб, нилъер Дагъистаналда магӀарулазул букӀараб яхӀ-намусалъ къабул гьабулареб, я шаргӀалъ къабул гьабулареблъун бугеб жо, къабулаблъун лъун буго жакъа нилъее. ХӀисаб гьабе, нилъер иш ккун бугеб бакӀалде, жакъа телефоналъниги, интернеталсаниги, кисаниги васазулгун общаться гьайичӀей яс ялагьулевли абун чиясда бихьуларо гӀакъуба гьечӀо. Гьей общаться гьавулей йикӀаниги, гьелъ тӀаса лъугьун течӀунани гьеб жо, гьесие чӀужу щвезе хъечӀо жакъа. Гьелде ккун буго иш. Киса босана гьаб жо, гьаб телевизоралъ босана. Гьагъай гӀадан, интернеталсан, Одноклассник батананиги, цоги-цогидаб батаниги, киса бугониги васазде хъвадарурай. Вихьарав вукӀа гъов вас, вихьичӀев вукӀа гъов. Чияр рокъо жани эменги, дойхун рокъо эменги, гьенихун рокъо вацги гӀадан дойхунги лъун. Жиндир эмен пуланаб пиша гьабулев гьабсагӀат, вац пуланаб пиша гьабулев вугилан абун, чияр васасдаги бицуней. Цинги гьесул ургъелги бикьулейги яс, гьагъай яс гурунани ячине щолечӀо жакъа. Гьединал гурун яс ячине речӀчӀарал чагӀазда гӀемераб Дагъистаналда жакъа ургъел бихьулеб буго. Гьанже щиб хабалеб, кӀудияб жо гурел, амма тӀаса лъугьун тезе ккезе хъван буго, яс ва яс ячине чӀужу щвезе ккани. Гьединщин жо тӀаса лъугьун тезе ккезе хъван буго. Гьадинан анани, гъоз гъоб гьабурабги тӀаса лъугьун тезе кколаан нилъеца, диналъул вацал. Гьел тӀекколалъ иш. Гьеб жо нилъер бихьизе буго, гьадин нилъеца цинги гьеб телевизоралъа дарсал босулеб бугони, гьел руччабазе бокьухъе абги толеб бугони, цо дагьаб хадуб, гъолъ гъов чидар вас хъвараб гуребха, гъосда абураб гуреб, чидар васасда цадахъ гъой йикӀарабги тӀаса лъугьун тезе ккола, гурони чӀужу щолароха.